Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Kaum muslimin dan kaum muslimat, para jemaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah, puji dan syukur wa sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian selawat dan salam wa kirimkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, pada malam hari yang mulia dan penuh berkah ini, awak telah berada di ujung-ujung 10 terakhir atau akan masuk 10 terakhir malam-malam Ramadan. Adalah malam-malam yang paling mulia di antara seluruh malam. Maka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan, memberikan kekuatan, memberikan kemudahan kepada awak untuk menyempurnakan ibadah-ibadah Ramadan, untuk menyempurnakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, hanya mengharapkan pahala dan balasan darinya. Maka pada malam yang mulia itu, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kami ingin membacakan beberapa buah hadis tentang pahala yang besar, amalan yang mudah, amalan yang ringan, amalan yang sedikit, tapi Allah Subhanahu wa taala menjanjikan pahala yang besar. Para jemaah yang dimuliakan Allah, kami ingin menyampaikan khusus tentang persoalan solat sunnah. Ada solat sunat yang wak kenal pahalanya luar biasa. Misalnya solat sunat 2 rakaat sebelum subuh yang disebut dengan solat sunat fajar atau solat sunat rawatib subuh. Solat itu mudah melakukannya, ringan, hanya menghabiskan beberapa menit saja. Bahkan Rasulullah mengistilahkan 2 rakaat yang ringan. Rakaatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat salat sunat fajar lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya. Nah, bayangkan Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, hanya beberapa menit melakukannya, tapi pahalanya, kebaikan-kebaikan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala mengalahkan kebaikan seluruh dunia itu. Kemudian awak menyangka mungkin itulah salat yang besar pahalanya, yang paling besar pahalanya. Hanya 2 rakaat, ringan melakukannya, tapi pahalanya demikian besarnya. Padahal bukan iko satu-satunya pahala salat yang paling besar. Bahkan Rasulullah mengatakan afdhalus shalah ba'dal fariidhah sholatul lail. Salat yang paling afdal, salat yang paling godang pahalanya setelah salat wajib adalah salat di malam hari. Jadi salat sunat yang paling godang pahalanya adalah salat sunat di malam hari. Salat sunat fajar termasuk salat sunat di malam hari, tapi ternyata masih ada salat sunat yang lebih godang pahalanya. Nah, maka Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, pertama tentang persoalan salat sunat fajar, kalau bisa jangan sampai wak tinggalkan. Apapun yang terjadi, karena Rasulullah seperti itu. Kata Rasulullah, andaikan wak dan dikojau uang bakudo, dikojau musuh bakudo, siap dengan senjatanya, kemudian kata Nabi dan lagi. Nah, di tengah-tengah lagi itu dikojau musuh itu, di tengah-tengah berlagi itu masuk waktu fajar. Maka wadan tetap akan lakukan solat sunat fajar 2 rakaat
walaupun di tengah-tengah kejaran musuh. Bayangkan Rasulullah melakukan niko tidak meninggalkannya disebabkan kena godangnya pahalanya. Maka jangan sampai awak meninggalkannya. Nah, kemudian para jemaah yang dimuliakan Allah, Rasulullah ketika musafir, kita ketika melakukan perjalanan, Rasulullah tidak melakukan sholat sunat rawatib maksudnya. Jadi kalau awak nanti berjalan ke Padang misalnya, sholat maghrib awak, sudah sholat sunat maghrib tu tidak usah dilakukan sholat sunat rawatib. Karena Rasulullah sedang melakukan perjalanan itu, beliau meninggalkan sholat sunat rawatib kecuali sholat sunat fajar. Nah, kenapa ditinggalkan Rasulullah? Sholat wajib saja dikurangi Rasulullah jumlah rakaatnya, dikosar Rasulullah. Nah, tentu yang sunat ditinggalkannya. Tapi sholat sunat fajar Rasulullah tetap lakukan, baik ketika musafir, baik ketika mukim, bahkan ketika dalam peorang pun sholat sunat fajar dilakukan Rasulullah. Kenapa Rasulullah melakukan? Kata itu Qayyim, iko pertanda Rasulullah sangat memperhatikannya dan sangat mencintai solat itu sehingga tidak pernah beliau tinggalkan dalam keadaan apapun. Nah, para jemaah yang dimuliakan Allah, maka awak jangan sampai awak tinggalkan. Tapi ada yang jadi kendala yang kodok bagi awak. Awak meninggalkannya disebabkan kerana awak terlambat jago. Awak jago lazan orang. Abu doa di rumah, pergi ke masjid, tiba semua masjid lah qaumat orang. Tak bisa melakukan solat sunat fajar dah. Tapi tetap buat lakukan. Kerana Rasulullah membolehkan awak mengqadha solat sunat fajar tu. Bisa awak qadha setelah solat subuh, bisa awak qadha di waktu duha. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, ada Umar bin Khattab pernah tinggal solat sunat fajarnya kerana mungkin kena lambat jago dan segala macamnya. Pernah tinggal solat sunat fajarnya, beliau qadha di waktu duha. Seorang sahabat yang bernama Qais pernah mengqadha solat sunat fajarnya setelah subuh di hadapan Rasulullah. Nah, jadi jangan pernah awak tinggalkan walaupun awak terlambat jago, awak qadha solat sunat itu. Nah, para jemaah yang dimuliakan Allah, solat malam yang paling afdal itu yang awak bacakan hadisnya tadi, afdalus shalah ba'dal fardhah sholatul maktubah. Afdalus shalah ba'dal fardhah sholatul lail. Seutama-utama solat setelah salat wajib adalah solat di waktu malam. Maksudnya solat sunat tahajud. Andai kan awak bisa termasuk solat sunat tarawih dan witir kau, karena itu bagian dari solat sunat malam. Andai kan awak melaksanakan solat sunat tarawih misalnya, atau solat sunat tahajud misalnya 8 rakaat tambah witir 3 rakaat, atau awak lakukan solat sunat tahajud 4 rakaat tambah witir 1 rakaat misalnya, tentu solat itu lebih godang pahalanya daripada solat sunat fajar yang hanya 2 rakaat. Apalagi kalau sampai sempat bisa lakukan solat sunat tahajud itu sampai sekian puluh rakaat. Karena solat sunat tahajud tidak dibatasi rakaatnya, bapa tolok dia awak. Awak lakukan bapa tolok dia awak sampai sekian puluh rakaat, bandingkan pahalanya dengan solat sunat fajar yang cuma 2 rakaat. Andaikan solat sunat tahajud awak sekian jam, bandingkan pahalanya dengan solat sunat fajar yang hanya beberapa menit, hanya 2-3 menit. Betapa godangnya pahala solat sunat tahajud. Andaikan bisa awak melakukan solat sunat tahajud Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, dari awal malam sampai akhir malam, semalam suntuk awak melakukan solat sunat tahajud, bisa tak awak bayangkan berapa pahala yang akan diberikan Allah kepada awak? Berapa besar kebaikan-kebaikan yang akan diberikan Allah? Awak tidak bisa membayangkannya, tapi Allah pasti membalasnya dengan balasan yang luar biasa besarnya. Lebih elok, jauh lebih elok daripada dunia dan seluruh isinya. Sedangkan sekitar 2 minit aja awak solat, hanya 2 rakaat solat sunat fajar, balasannya lebih elok daripada dunia dan seluruh isinya. Apalagi solat tahajud yang lakukan sekian puluh rakaat atau sekian banyak rakaat, berjam-jam sampai semalam suntuk, luar biasa pahalanya. Tapi
insya-Allah awak akan bisa melakukan solat tahajud semalam suntuk itu. Apa bisa oleh bapa dan ibu solat tahajud, solat sunat mulai semenjak maghrib sampai menjelang subuh. Solat aja sepanjang malam tu. Tidak ada istirahatnya, tidak ada makannya, tidak ada loloknya, tidak ada nonton TV-nya. Hanya solat saja lakukan semalam tu. Boleh tolak dia awak. Kemungkinan besar nak akan tolak dia awak dah. Tak tolak amur dah. Tapi andaikan tolak dia awak, berapa besarnya pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kini bapa dan ibu yang dimuliakan oleh Allah, ada amal yang ringan, amal yang mudah awak lakukan, bisa awak buat setiap malam. Allah memberikan pahala seperti pahala salat tahajud semalam suntuk. Awak bacakan hadis yang bapa dan ibu yang dimuliakan oleh Allah. Yang pertama, man shalla subha fi jamaah fa ka'annama shallal laila kullahu. Siapa yang melaksanakan salat subuh berjamaah, maksudnya salat subuh berjamaah di masjid. Para ulama mengatakan di rumah tidak ada salat berjamaah, khusus bagi laki-laki, dan perempuan ada salat berjamaah di rumah. Siti Aisyah itu salat berjamaahnya di rumah sama perempuan-perempuan lainnya, tapi laki-laki tidak salat berjamaah di rumah. Bahkan ada ulama yang mengatakan andaikan laki-laki melakukan salat berjamaah di rumah, itu tidak terhitung salat berjemaah. Jadi salat berjemaah itu di masjid, di musola, di surau, atau di tempat-tempat yang memang dilakukan salat biasa, lakukan salat di situ. Nah, maka hadis Nabi kok, siapa yang salat subuh berjemaah di masjid, faka'annama shallal laila kullahu, makanya mendapatkan pahala salat, makanya dianggap seperti yang melakukan salat malam semalam suntuk. Sepenuh malam. Maka ketika awak ingin mendapatkan pahala salat tahajud semalam penuh, maka lakukanlah salat subuh berjemaah. Andaikan bisa awak lakukan tiap subuh, maka awak akan mendapatkan pahala salat tahajud setiap malam. Itu hadis yang pertama bapa dan ibu yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan Allah memudahkan awak untuk melakukan dan mengamalkannya. Hadis yang kedua, lebih mudah daripada salat subuh berjemaah. Apa kata Rasulullah dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, dan Imam Ahmad mengatakan hadis itu sahih. Man qara'a bi mi'atin ayatin fi lailatin kutiba lahu qunutul lailah. Siapa yang membaca Al-Quran 100 ayat pada waktu malam. Man qara'a ayatin bi mi'atin fi lailatin, siapa yang membaca Quran 1 ayat di suatu malam, kutiba lahu qunutul lailah, maka ditulis untuknya, diberikan kepadanya pahala seperti pahala solat tahajud, solat malam semalam penuh. Mudah awak melakukannya insya-Allah. Apalagi di bulan Ramadan, sudah awak solat tarawih kau di rumah, sebelum lolok, sebelum makan-makan dan segala macamnya, selesaikan Al-Quran dulu 1 ayat minimal. Maka ketika baca 1 ayat, insya-Allah Allah menjanjikan kepada awak pahala seperti pahala salat tahajud semalam suntuk. Wak baca Al-Quran sekurang-kurangnya 1 ayat, baik dalam Ramadan ataupun di luar Ramadan. Kemudian hadis yang ketiga bapa dan ibu yang dimuliakan Allah, Rasulullah mengatakan itu berkaitan dengan salat tarawih. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata sahabat Zaid bin Sabit pernah mengatakan, pada suatu hari di bulan Ramadan, topiknya beliau mengatakan dalam riwayat itu dia di malam yang ke-26, di malam ke-24 ia juga, di malam ke-26 ia juga, pada suatu Ramadan Rasulullah mengumpulkan keluarganya, Rasulullah mengumpulkan para sahabat, kemudian salat tarawih berjemaah. Salat tarawih Rasulullah itu tentu lama, tak contoh awak dah. Apa kata Zaid bin Sabit? Ketika selesai salat, lah sampai salat witir dan sudah sodo, tengok hari lah setengah malam. Jadi Rasulullah melakukan solat pada waktu itu berjemaah dengan keluarganya, dengan para sahabat, memakan waktu hampir setengah malam. Lah sudah selesai solat itu, ada beberapa orang sahabat datang kepada Nabi. Beberapa orang sahabat itu mengatakan, wahai Rasulullah,
bolehkah kami melanjutkan solat tahajud kami sampai subuh? Kerana waktu masih ada setengah malam dah. Mata mereka dah mau lolok dah. Mereka ingin solat juga lah. Boleh tak solat tahajud atau melanjutkan solat sunat sampai subuh? Rasulullah pada waktu itu tidak menjawab boleh atau tidaknya. Kerana Rasulullah mengetahui orang yang datang orang yang bertanya sesungguhnya mereka menginginkan pahala solat semalam suntuk. Kalau sampai yang dilakukan Rasulullah itu kan sampai setengah malam, maka mereka memperkirakan akan mendapat pahala setengah malam. Kini mereka ingin mendapat pahala solat semalam suntuk. Maka bertanya ke Nabi, bolehkah kami lanjutkan solat ya Rasulullah sampai subuh? Apa kata Rasulullah pada waktu itu? Para jemaah yang dimuliakan oleh Allah, Nabi mengatakan, innahu man qama ma'al imama hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul lailah. Kutiba lahu qiyamul lailah. Sesungguhnya kata Rasulullah, siapa saja yang solat, maksudnya solat tarawih, siapa saja yang solat tarawih berjamaah bersama imam, siapa saja solat tarawih mengikuti imam dan diikutinya imam itu hatta yansarifa, diikutinya imam itu sampai selesai, artinya sampai witir, tidak putus tengah jalan dah. Orang yang solat tarawih bersama imam kemudian diikutinya imam itu sampai selesai, kutiba lahu qunutul lail, kutiba lahu qiyamul lailah, maka dituliskan untuknya, diberikan kepadanya pahala solat malam sepanjang malam. Maka tidak perlu dilanjutkan sampai subuh. Kalian dah mendapatkan pahala sembahyang sampai subuh semalam suntuk, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapa dan ibu yang dimuliakan Allah. Jadi kaji awak malam kini ada 3 hadis yang berkaitan dengan 3 hadis tentang amal-amal yang mudah awak melakukannya, tapi awak mendapatkan pahala seperti pahala sembahyang tahajud semalam penuh. Yang pertama tadi solat subuh berjemaah. InsyaAllah selama Ramadan iko bisa awak jaga. Kena awak jaga jauh sebelum subuh, awak lah ke sahur, kemudian awak melanjutkan solat subuh berjemaah. Yang kedua, awak bisa membaca Al-Quran semalam suntuk, awak bisa baca Al-Quran 1 ayat. Iko mudah juga lakukan di malam Ramadan. Yang ketiga, solat tarawih setiap malam. Nah, para jemaah yang dimuliakan Allah, ketika bisa lakukan ketiganya solat subuh berjemaah, membaca Al-Quran 1 ayat, kemudian ditambah dengan solat tarawih berjemaah bersama imam, maka dalam semalam awak dapat 3 malam solat tahajud semalam penuh. Hari habis semalamnya, tapi pahala yang awak kumpulkan, pahala yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala, pahala solat tahajud semalam penuh 3 malam. Andai kan bisa awak jaga selama Ramadan ketiga amalan yang ringan maka selama Ramadan insya-Allah Allah memberikan kepada awak pahala solat tahajud semalam penuh sebanyak 90 malam. Padahal malam yang awak habiskan hanya 30 malam, tapi awak mendapatkan pahala 90 malam. Bapa dan ibu para jemaah yang dimuliakan Allah, ikulah rahman dan rahimnya Allah. Umur awak pendek, kehidupan awak di dunia pendek, sementara awak mesti mengumpulkan amal yang banyak. Awak orang yang lemah, orang yang dhaif, tidak bisa berbuat banyak, tetapi ternyata Allah Subhanahu wa taala dan rahman rahimnya ditunjukkannya ada amal-amal yang mudah, amal-amal yang ringan. Ketika bisa melakukannya, Allah menjanjikan pahala yang besar. Bapa dan ibu yang dimuliakan Allah, iko yang bisa saya sampaikan pada malam kini mudah-mudahan seluruh yang saya sampaikan menjadi penyebab Allah memberikan hidayah kepada bersama, sehingga Allah memudahkan awak mengamalkan dan menyempurnakan seluruh amal-amal yang akan menjadikan Allah redha kepada awak, dan kemudian awak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta setiap hari kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah memberikan kemuliaan awak di dunia dan kemuliaan awak di akhirat. Demikian, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.